Apo tu, Tuan? Hei. Wah, mau nogakkan lumba-lumba lah. Latak tadi mah. Ma tadi? Yo, sampai ka apo-apo ko. Sampai ka Timunggu, kiro nah. Lamo dah tu. Mulai hari lai ke, eh? Banyak tu, Tuan. Yo. Aduh, masalah di Sulawesi. Kok di rumah Bang Gin lah, di Bang Gin itu dah tu. Assalamualaikum. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuan. Yalah, Tuan. Iko motor panjaiknyo, Tuan. Manampak lubang. Biasonyo lai Bang Gin tukang motor panjaik. Misal, urang ndak lai nampak lalu. Tadi ngirim kabar si Bang Gin deh. Ndak. Ndak doh. Ngirim kabar deh. Jan rusuah nak liek di kau leh. Ado lah duduak di lapau buyuang dan juga, oh, ado urang oto magiah dari sini. Bang Gin bakirim ni. Alah, Pak Anis. Itu kita. Lu pandai makan, lu banyak, lu lah. Doa kan salahnyo di situ, di rantau urang. Tak ada sudah bawa sapi. Kalau pulang sini lah. Kalau pulang. Lalu sawah cako dan guru. Managakkan apo? Managakkan lumbuan. Nah, Tuan minum kopi. Dulu ngopi tu. Yang mantan itu saya dan rusak dan baliak ka sawah dan baliak.